Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco de Gonzaga Soares, hamutuk ho autoridade Uatulari, inaugura ponte ida iha aldeia Sana, suku Uaitame, postu administrativu Uatulari. Francisco Soares haktuir obra ne'e husi Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS, ne'ebé bele fasilita estudante sira husi ensinu báziku filiál Ualake asesu ba eskola, liuliu iha tempu udan, aleinde ne'e komunidade bele halo movimentu. PNDS suku nian, ne'ebé maka ohin bele finaliza obra ne'e i ita inaugura tiha ona. Hotu tau matan ba pelumenus tinan 10. I depois ita halo reabilitasaun. Tanba ponte ne'e bele fasilita ita-nia alin sira, ita-nia oan sira, husi sira-nia uma mai iha eskola ida-ne'e. Diretór PNDS Munisípiu Viqueque, Francisco S. Varela, agradese ba autoridade suku no ekipa PNDS ne'ebé konklui ona obra ne'e, maske hasoru dezafiu oioin. Hahú 2023, Uaitame nunka mais sidi buat balu. Maibé, ita nafatin fó onra ba na'in hira, katak ho na'in hira ninia espíritu, na'in hira ninia komitmentu katak ami mós prontu para atu serve ami-nia komunidade. Prezidente ekipa servisu PNDS iha suku Uaitame, Salvador Fernandes, hateten projetu PNDS ba tinan 2025 iha suku Uaitame prioriza rua mak ponte no halo reabilitasaun ba bee-matan, fó ho manu obra sira-ne'e konklui 100%. Mai iha 2025 ninian, ami nafatin hamosu prioridade ba ponte ki'ik Sana, tanba durante difikulta movimentu ba estudante sira ne'ebé maka eskola mai iha mota sorin. Tanba ida-ne'e maka prioridade husi aldeia Sana, tuur hamutuk hamosu prioridade, ida-ne'e maka sai prioridade ba aldeia Sana ninian, liuliu ba suku Uaitame, maka ami realiza ponte ki'ik ida-ne'e ba iha eskola Ualake Sana. Obra konstrusaun ponte Sana ho medida naruk metru 7, ho nia luan metru 4,50, konstrui ho orsamentu PNDS ba tinan 2025, ne'ebé aloka ba suku Uaitame ho totál rihun 25 liu, ne'ebé konstrusaun ponte ho gastu hamutuk rihun 22 liu, no ba manutensaun bee moos iha aldeia fó ho manu rihun 3 liu.